Pada pertemuan lalu, kita telah sama-sama berbicara melihat kepada beberapa penegahan tak kala kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hal ini merujuk hadis yang diriwayatkan oleh Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu taala anhu. Mafhum hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Wahai sekalian manusia, kasihanilah dirimu, sesungguhnya kamu ini tidak berdoa kepada seorang yang tuli dan tidak juga kepada yang ghaib, tetapi kamu berdoa kepada zat yang maha mendengar lagi maha melihat. Dia lebih dekat kepada seseorang di antara kamu daripada leher tunggangannya." Merujuk firman Allah Subhanahu wa taala, "Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin." Berdoalah kepada Tuhanmu dengan merendah diri dan bersuara lunak lembut, sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang melampaui batas. Petikan daripada surah Al-A'raf ayat 55. Melihat ayat ini, Allah Subhanahu wa taala menyatakan kepada kita secara jelas, yang mana saat kita berdoa kepada Allah, pastikan suara kita adalah suara yang lembut dan lunak, dengan kita tidak menjerit-jerit tak kala kita berdoa. Mungkin tuan-tuan pernah berhadapan dan pernah melihat situasi itu, terutamanya berada di tanah haram. Kita tengok orang berdoa, tuan-tuan, kadang tu meraung. Dia berdoa kepada Allah dalam keadaan meraung. Salah ke? Ya tuan, melihat kepada adab itu kurang bersesuaian. Kerana saranan daripada Allah Subhanahu wa taala supaya kita berdoa kepadanya dengan suara lembut, suara lunak. Jangan kita berdoa kepada Allah dengan mengangkat suara. Ustaz, nak mari bukan senang. 2 tahun sekali, 3 tahun sekali, jadi orang-orang saya boleh datang, jadi saya meraung je lah. Tak. Beradab tak kala kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, melihat kepada doa kita. Merujuk petikan daripada surah Al-A'raf ayat 55. Manakala kesinambungan bicara kita malam ini, muka surat 380. Muka surat 380. Terus kita lihat hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga diriwayatkan oleh Abu Musa Al-Asy'ari. "Ala adulluka ala kanzin min kunuzil jannah, la ilaha illallah." Mahukah kamu saya tunjukkan kepada salah satu perbendaharaan syurga, iaitu la ilaha illallah. Hadis diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim. Manakala hadis ini menyatakan kepada kita, iaitu di antara perbendaharaan yang terdapat di dalam syurga adalah la ilaha illallah. Dengan ungkapan yang kita ucapkan itu, ianya adalah ungkapan yang cukup bernilai. Pernah dahulu kita berbicara tentang apa yang disifatkan oleh Rasulullah perihal syurga. Ma la 'ain ra'at wa la udhun sami'at wa la khatara 'ala qalbin bashar. Sesuatu dalam syurga, tuan-tuan, adalah sesuatu yang tidak pernah dilihat dengan mata, tak pernah kita tengok. Dan sesuatu yang terdapat di dalam syurga itu adalah sesuatu yang tidak pernah didengar melalui telinga, tak pernah kita dengar tentang dia. Dan ianya juga adalah sesuatu yang tidak pernah terlintas dalam hati sanubari manusia. La ilaha illallah di antara perbendaharaan yang terdapat di dalam syurga. Artinya ungkapan itu adalah ungkapan yang cukup bernilai. Kemudian kata pengarang lagi, maka Abu Musa radhiyallahu taala anhu mengucapkannya dalam hati, yakni kalimah tadi, kalimah la ilaha illallah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an." Dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu tentang aku, maka yakni jawablah bahawasanya aku adalah dekat. Aku memperkenankan permohonan orang yang berdoa apabila ia memohon kepadaku. Surah Al-Baqarah ayat 186. Maksud dekat di sini adalah bahawa Allah dekat dengan manusia melalui pengetahuannya, sebab Allah sendiri bersemayam di atas arash dan berpisah dari makhluknya dengan cara bersemayam yang layak dengan keagungannya. Oleh kerana itu, pada ayat yang lain Allah menyebutkan kebersamaannya dengan makhluknya melalui pengetahuannya, yakni pada firman-Nya, "Wala khamsatin illa huwa sadisuha wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu
thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawmal qiyamah innallaha bikulli syai'in 'alim. Dan tiada yakni perbicaraan antara 5 orang melainkan dialah keenamnya, dan tiada pula perbicaraan antara jumlah yang kurang daripada itu atau lebih banyak melainkan dia berada bersama mereka di mana pun mereka berada. Kemudian dia akan memberitahukan kepada mereka pada hari kiamat apa yang telah mereka kerjakan. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Suratul Mujadalah ayat yang ke-7. Okey, kita lihat semula pada bicara pengarang tadi. Sekarang pengarang menguatkan hujahannya tadi, melihat melalui hadis di atas yang mana Allah Subhanahu wa taala cukup hampir dengan kita, iaitu apabila kita berbicara 5 orang kita sembang tuan-tuan, yang keenamnya adalah Allah. Adapun jumlah yang kurang ataupun yang lebih banyak daripada itu melainkan Allah Subhanahu wa taala mengetahui tentangnya. Artinya apabila kita berdoa kepada Allah, walaupun kita secara individu, Allah yang keduanya. Kita berdoa tadi 50 orang, Allah lah yang berikutnya, dan Allah Subhanahu wa taala sentiasa mendengar apa yang kita doakan. Ayat ini menunjukkan bahawa dekatnya Allah adalah dengan pengetahuannya, sehingga bila 2 orang berkumpul maka Allah adalah orang yang ketiga. Sementara itu Allah Subhanahu wa taala bersemayam di atas arash, tetapi dia dekat dan mendengar doa orang yang berdoa, dan melihat otak semut yang tulangnya sangat kecil, dan melihat rayapan semut dan mendengarnya. Walaupun dia berjalan di kegelapan malam yang gelap gelita di atas batu yang hitam pekat di dasar bumi atau di dalam jurang yang dalam. Seterusnya kita lihat pada poin berikutnya, muka surat 381b. B tuan-tuan, doa para nabi di dalam Al-Quran. Dahulu kita pernah berbicara tentang doa para nabi Allah Ta'ala. Di antara mereka Nabi Musa AS. Sebelum kita masuk pada bab ini tuan-tuan, yang mana pada bicara itu pengarang telah berbicara kepada kita tentang kepentingan kita berdoa, dan ada adab saat kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekarang pengarang ingin menukilkan kepada kita tentang doa para nabi alaihi salatu wassalam. Tuan-tuan, di dalam Al-Quran banyak terdapat ayat-ayat yang pernah didoakan oleh para anbiya. Di antaranya tuan-tuan, mungkin kita jarang membaca doa tersebut. Doa yang pernah dibaca oleh Nabi Nuh AS saat baginda di atas bahtera berhadapan dengan banjir yang besar. Nabi Nuh AS pernah berdoa kepada Allah, Rabbi anzilni munzalam mubarakan wa anta khairul munzilin. Petikan daripada surah An-Nur juzuk 18. Jadi doa tersebut tuan-tuan adalah doa yang cukup baik. Nabi Nuh berada dalam bahtera. Dia berdoa kepada Allah, wahai Tuhanku, kau turunkanlah aku pada tempat yang diberkati. Maknanya, kau turunkanlah aku tempat yang diberkati. Ini doa yang cukup baik. Rabbi anzilni munzalam mubarakan wa anta khairul munzilin. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala lah yang sebaik-baik menurunkan, yakni para makhluknya. Ini doa yang cukup baik. Jadi Nabi Nuh AS pernah berdoa kepada Allah, semoga bahtera tersebut landing, parking pada tempat yang terbaik. Dan ini melihat merujuk peristiwa yang dirakamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi doa para anbiya dalam Al-Quran cukup banyak tuan-tuan. Boleh tak kita beramal? Boleh. Melihat kepada maksudnya yang baik tuan-tuan, tak ada masalah kepada kita, bahkan dituntut kepada kita untuk beramal dan membaca doa-doa yang pernah dibaca oleh para anbiya selaras ianya dirakamkan dalam Al-Quran. Jadi ini di antara doa yang cukup baik tuan-tuan. Kita nak balik rumah kita, on the way perjalanan kita baca Rabbi anzilni munzalam mubarakan wa anta khairul munzilin. Kita nak pergi melancong, nak check in hotel sebagai contoh, kita baca Rabbi anzilni munzalam mubarakan wa anta khairul munzilin. Jangan kita lupa berdoa kepada Allah. Selaras para anbiya alaihi salatu wassalam, makhluk yang dekat dengan Allah, mereka seringkali berdoa kepada Allah. Apatah lagi kita tuan-tuan. Okey, kita lihat. Jadi sekarang pengarang sekali lagi ingin menukilkan doa para anbiya alaihi salatu wassalam, petikan daripada Al-Quran. Terutamanya Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yang selalu berdoa sehingga dia berdoa memohon keampunan dari dosa dan kesalahan. Maka dia mengatakan, walladzi atma'u an yaghfira li khati'ati yaumiddin, dan yang amat ku inginkan akan
mengampuni kesalahanku pada hari kiamat. Wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yaumiddin. Ini juga di antara doa yang baik tuan-tuan. Muka surat 381. Mungkin kita, kalau sekiranya kita ada kitab, kita boleh highlight doa tersebut dan kita boleh hafal dan kita boleh membacanya. Okay. Ini adalah sebuah penghormatan, rasa malu dan takut sekaligus, dan dia tidak mengatakan dan yang mengampuni dosa dan kesalahanku pada hari kiamat, padahal Allah Subhanahu wa taala sudah mengampuninya dan baginda adalah seorang nabi. Kita lihat tuan-tuan, uslub doa Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Nabi Ibrahim, setiap para nabi alaihissalatu wassalam, mereka terpelihara daripada dosa. Bila kita lihat doa Nabi Ibrahim tadi tuan-tuan, dan aku amat kuinginkan akan, dan yang amat kuinginkan akan mengampuni kesalahanku pada hari kiamat. Sedangkan para anbiya telah diampunkan dosa mereka dan terpelihara dosa mereka. Sebaliknya Nabi Ibrahim berdoa kepada Allah. Kita lihat pada poin tadi, dan yang amat kuinginkan akan mengampuni kesalahanku pada hari kiamat. Bukankah para anbiya diampunkan dosa mereka? Ya. Ini menunjukkan, kita lihat kata pengarang, ini adalah sebuah penghormatan, rasa malu dan takut sekaligus daripada Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam dengan gaya bahasanya tuan-tuan. Ini di antara cara para anbiya dahulunya berdoa kepada Allah. Kemudian kita lihat muka surat 382. Kemudian baginda meneruskan doanya dengan berkata, yakni Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam, Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin. Surah Asy-Syu'ara ayat 83, juzuk 19. Wahai Tuhanku, berikanlah kepadaku hikmah dan masukkanlah aku ke dalam golongan orang-orang yang soleh. Ini juga doa kita boleh baca tuan-tuan. Ini juga doa yang boleh kita amalkan. Doa yang pernah dibaca oleh Nabi Ibrahim dan mengandungi makna yang cukup baik. Kita lihat semula doa tadi. Wahai Tuhanku, berikanlah kepadaku hikmah dan masukkanlah aku ke dalam di kalangan orang-orang yang soleh. Surah Asy-Syu'ara ayat 83. Yakni matikanlah aku di atas kalimah la ilaha illallah dan di atas agama yang murni. Waj'alni lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warathati jannatin na'im. Surah Asy-Syu'ara ayat 84 sehingga ayat 85. Di antara kesinambungan doanya tuan-tuan. Dan jadikanlah aku buah tutur yang baik bagi orang-orang yang datang kemudian, dan jadikanlah aku termasuk di kalangan orang yang mempusakai syurga yang penuh dengan kenikmatan. Surah Asy-Syu'ara ayat 84 sehingga ayat 85. Jadi tuan-tuan, mungkin kita boleh tulis di handset kita ke, ataupun kita boleh ingat doa yang mesti kita hafal. Surah Asy-Syu'ara bermula daripada ayat 82 sehingga ayat 85. Doa yang pernah dibaca oleh Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Kita kembali semula. Fokus kita pada ayat 84 dan ayat 85. Dan jadikanlah aku sebagai buah mulut yang baik bagi orang-orang yang tiba kemudian. Tuan-tuan, ini doa yang saya nak. Saya yakin tuan-tuan, ibu-ibu juga menginginkan doa itu. Kita berdoa kepada Allah, semoga kita ini menjadi sebutan yang baik bagi mereka yang datang selepas kita. Anak kita sebut kita dengan perkara yang baik, cucu-cucu kita juga menyebut sesuatu yang baik tentang kita, jiran tetangga juga menyebut sesuatu yang baik selepas kematian kita. Dan ini yang kita nak apabila kita meninggal dunia nanti, menjadi buah mulut yang baik, tuan-tuan. Jadi kita banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, sebab ini adalah kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan, kadang-kadang tuan-tuan kita cemburu kematian sebilangan dari kalangan kita tuan-tuan. Yang dibicarakan mengenainya adalah kebaikannya je. Langsung orang tak cerita tentang keburukan dia. Tuan, itu adalah pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala ke atas dia. Orang tak sebut langsung keburukan dia. Yang disebut, yang dicanang adalah kebaikan yang diusahakan oleh dia. Tuan-tuan, kita juga nak begitu. Lepas kita mati nanti, semoga yang disebut oleh orang ramai adalah kebaikan yang kita lakukan, bukan kekurangan yang diusahakan oleh kita dahulu semasa hidup bersama dengan mereka. Jadi doa ini pernah dibaca oleh Nabi Ibrahim AS. Jadi tuan-tuan, kita highlight, kita tanda, bermula daripada ayat 82 sehingga ayat 85 surah Asy-Syu'ara juzuk 19. Kita hafal dan kita baca. Apakah maksud daripada buah tutur yang baik bagi orang-orang yang tiba kemudian? Apa maksud tuan-tuan? Menjadi penuturan yang baik bagi mereka yang datang selepas daripada kita. Buah tutur yang baik iaitu setelah kamu meninggal dunia, orang ramai akan menyebutkan sesuatu yang baik pada dirimu.
Maknanya menjadi buah mulut yang baik. Lepas kita meninggal dunia, orang menyebut sesuatu yang baik je tentang kita. Anak-anak pun sebut sesuatu tentang yang baik mengenai kita. Cucu kita pun begitu, jiran tetangga kita pun begitu, menyebut sesuatu yang baik untuk kita, tuan-tuan. Kemudian kita lihat pengisahan berikutnya. Pada satu hari, Ali bin Abi Talib radhiyallahu taala anhu didatangi oleh seorang lelaki Arab, lalu dia berkata kepadanya, "Wahai Amirul Mukminin, aku memerlukan sesuatu daripadamu." Ali bertanya kepadanya, "Tuliskanlah keinginanmu itu di atas tanah, supaya air rasa malu dan air kemuliaan tidak menimpa mengenai wajahmu." Beliau berkata, "Saya tidak ingin mempermalukan dan menyulitkanmu." Lalu dia pun menuliskan keinginan dan keperluannya di atas tanah. Maka Ali pun memberikan pakaian kepadanya. Lalu lelaki Arab itu berkata, "Engkau beri aku baju yang keindahannya akan hilang, maka aku akan berimu pakaian berupa kenangan yang baik." Apa cerita ni, tuan-tuan? Apakah kesinambungan yang dibicarakan oleh pengarang di sini, tuan-tuan? Okey, ceritanya di sini kita lihat tadi. Cerita yang dinukilkan oleh pengarang kepada kita, cerita tentang Ali bin Abi Talib radhiyallahu taala anhu. Dia adalah Amirul Mukminin, pemimpin umat Islam, pemimpin orang beriman pada zamannya. Yang mana tak kala ia menjawat jawatan nombor 1 kerajaan Islam. Lalu datang seorang lelaki dan dia berkata kepada Ali, "Ali, wahai Amirul Mukminin, aku memerlukan sesuatu daripadamu." Maknanya aku ada hajat lah. Lalu kata Ali, "Tuliskanlah keinginanmu itu di atas tanah." Kau tulis apa yang kau nak, kau tulis atas tanah, supaya air rasa malu dan air kemuliaan tidak menimpa mengenai wajahmu. Apa ni, tuan-tuan? Apakah maksud daripada yang diterjemahkan di tangan kita? Keinginan yang ingin dibicarakan itu, tuan-tuan, supaya benda itu menjadi bukti. Apa yang kau nak, kau tulis. Kenapa Ali tak suruh cakap terus je, tuan-tuan? Supaya itu menjadi bukti. Ini melihat kepada bicaranya. Lalu dia pun menuliskan keinginan dan keperluannya di atas tanah. Maka Ali pun memberikan pakaian kepadanya, seolah-olah apa yang diinginkan oleh lelaki tadi adalah pakaian. Itulah, dia pun tulislah atas tanah apa yang dia nak, pakaian. Jadi Ali pun beri kepada dia. Lalu lelaki itu berkata kepada Ali, "Engkau beri aku baju yang keindahannya akan hilang." Yalah, hari ni kau beri kepada aku pakaian yang mana pakaian itu dia akan hilang. "Maka akan kuberikan pakaian berupa kenangan yang baik. Sebaliknya aku akan semat apa yang kau lakukan kepada aku itu sebagai kenangan yang cukup baik." Yalah, dia minta kepada Amirul Mukminin melalui tulisan, dan Amirul Mukminin Ali beri kepadanya, dan diingat itu adalah kenangan yang cukup baik, pemberian daripada pemimpin. Ali mengatakan itu adalah baik sekali. Pada kesempatan yang lain, utusan kabilah Ghatfan datang menemui Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Di antara mereka termasuk anak-anak daripada Haram bin Sinan, tokoh kabilah Ghatfan yang mendamaikan antara kabilah Abbas dan kabilah Zubyan pada pertempuran yang berlangsung selama 40 tahun. Dalam pertempuran itu, si penyair Zuhair memujinya dan memuji para sahabatnya kerana mereka berdua telah mendamaikan dua kabilah itu dan membayar diat denda orang-orang yang terbunuh. Zuhair mengatakan, "Kalian telah menyelamatkan kabilah Abbas dan kabilah Zubyan dari kehancuran." Lalu saya baca dulu, tuan-tuan. Lalu Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu berkata kepada anak-anak Haram bin Sinan, "Apa yang telah kalian berikan kepada Zuhair?" Mereka mengatakan, "Dia telah memuji kami." Lalu kami pun memberi satu kepadanya. Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu berkata, "Demi Allah, apa yang kalian berikan telah habis, sedangkan apa yang mereka berikan kepada kalian akan tetap ada, iaitu buah tutur kata yang baik." Apa ceritanya, tuan-tuan? Ceritanya begini. Cerita yang dinukilkan oleh pengarang, iaitu tak kala utusan Ghatfan adalah kabilah Arab. Ghatfan adalah kabilah daripada bangsa Arab, datang bertemu dengan Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Di antara utusan-utusan tersebut, tuan-tuan, terdapat anak-anak daripada Haram bin Sinan. Haram bin Sinan dulu, tuan-tuan, dia pernah ada sejarah yang baik, sebab dia pernah mendamaikan kabilah Arab daripada berperang, yang mana kabilah tersebut berperang selama 40 tahun. Kabilah tersebut berperang 40 tahun. Jadi dengan sebab usaha daripada Haram bin Sinan, tuan-tuan, manakala hari itu utusan daripada Ghatfan turut diwakili oleh anak-anak dia.
Yang buat baik ayah dia. Sekarang yang menjadi utusan adalah anak-anaknya. Jadi tuan-tuan, apabila mereka tiba, Zuhair memuji apa yang telah dilakukan oleh ayahanda mereka. Zuhair memujilah apa yang dilakukan oleh Haram bin Sinan dulu. Kerana mereka berdua telah mendamaikan dua kabilah itu dan membayar diat orang-orang yang terbunuh. Zuhair mengatakan, kalian telah menyelamatkan kabilah Abbas dan kabilah Zubian dari kehancuran. Ini kabilah Abbas dan juga kabilah Zubian yang seringkali berperang didamaikan melalui Haram bin Sinan. Jadi penyair tadi puji melalui syairnya. Melalui syair dia memuji apa yang diusahakan oleh Haram bin Sinan kepada anak-anak daripada Haram bin Sinan. Ialah puji ayah dia orang di hadapan anak-anaknya. Lalu Umar berkata kepada anak-anak Haram, apa yang kalian berikan kepada Zuhair? Korang beri apa kepada Zuhair? Kan dia puji ayah korang. Apa yang korang beri kepada dia? Dia puji ayah korang melalui syair. Mereka mengatakan, lalu inilah dia puji apa yang diusahakan oleh Haram bin Sinan ayah kami. Kami beri kepadanya sesuatu. Yalah, dia buat baik kepada kami, dia puji ayah kami. Jadi kami pun buat baiklah kepada dia, kami beri sesuatu kepada dia. Lalu Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu menyatakan begini, demi Allah, apa yang kalian berikan telah habis. Apa yang korang beri kepada dia telah habis. Sedangkan apa yang telah dipuji kepada ayah korang melalui syairnya, itu menjadi buah mulut yang baik. Tuan-tuan, pengisahan ini dimuatkan pengarang, menunjukkan kepada kita dengan budi yang baik dilakukan oleh kita, tuan-tuan, ianya akan dibicarakan dengan sesuatu yang baik. Mungkin macam kita lah, family kita ada juga cerita yang baik, tuan-tuan. Apa yang dibuat oleh atuk nenek moyang kita, ayah kita cerita, oi atuk kamu dulu, dia cukup tegas, ayah malas dulu pergi sekolah, habis dipiaknya. Tuan, cerita tu baik ke tak? Cerita tu baik, menjadi perangsang kepada kita yang mana atuk kita dulu memang seorang yang cukup tegas. Ini di antara sebutan-sebutan yang baik, tuan-tuan, bukan menceritakan tentang apa yang tidak baik mengenainya. Maknanya ketegasan yang ada pada dia. Jadi ini di antara buah mulut yang sampai kepada kita. Dan buah tutur kata yang baik ini hanya diperolehi oleh orang yang beriman. Demi Allah, kalaulah sekiranya seorang yang durjana mengumpulkan dunia ini dan menjadikannya sebagai lembaran-lembaran, beberapa majalah, pelbagai tuntutan, pelbagai pamphlet dan spanduk, demi Allah, Allah tidak menerima hati mereka. Contoh, tuan-tuan, contoh juga ada yang sampai kepada kita sebutan yang tidak baik. Contoh, sebagai contohnya, tuan-tuan, kita boleh lihat sejarah tanah air kita. Ada yang menjadi buah mulut yang baik sampai kepada kita hari ini, terutamanya pejuang-pejuang kemerdekaan. Kita tak sempat pun dengan dia orang, tuan-tuan, tetapi cerita mereka yang baik itu sampai kepada kita dengan usaha yang dilakukan oleh mereka. Manakala di sana juga terdapat sebutan yang tidak baik juga sampai kepada kita, melihat kepada petualang-petualang kerajaan Melaka dulu. Sampai juga cerita yang tidak baik ada, cerita yang baik pun ada. Tuan-tuan, yang kita inginkan semoga Allah Subhanahu wa taala menyampaikan sesuatu yang baik mengenai kita, tuan-tuan, selepas daripada kematian kita, seperti mana apa yang kita saksikan. Jadi kata pengarang, adapun sebutan yang baik itu ianya diperolehi melalui orang beriman. Kita sangka baik, tuan-tuan, dengan usaha mereka dahulu, yang sampai kepada kita adalah berita baik tentang mereka. Ini di antara usaha yang cukup baik daripada mereka. Sebagai bukti, bahkan ianya juga adalah cinta Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Bila berita yang baik sampai kepada kita, tuan-tuan, sebutan yang baik itu menunjukkan Allah sayang kepada mereka. Apa buktinya? Apa dalilnya? Hal ini merujuk hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala. Idza ahabballahu 'abdan nada Jibril, innallaha yuhibbu fulanan fa'ahibbuhu, fayuhibbuhu Jibril fayunadi Jibril fi ahli as-sama', innallaha yuhibbu fulanan fa'ahibbuhu, fayuhibbuhu ahlus sama'i thumma yudha'u lahu al-qabul fi ahli al-ard. Apabila Allah mencintai seorang hamba, dia akan memanggil Jibril dan berkata, sesungguhnya Allah mencintai si fulan, maka cintailah dia. Lalu Jibril pun mencintainya dan menyeru penduduk langit, sesungguhnya Allah mencintai si fulan, maka cintailah dia. Lalu penduduk langit pun mencintainya, kemudian diberikan tanda penerimaan baginya pada penduduk bumi. Surah hadis diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim.
Okay tuan-tuan, kita lihat semula hadis ini. Jadi sekarang pengarang ingin mengaitkan, sekiranya sebutan yang baik itu menjadi buah mulut tuan-tuan, itu menunjukkan bahawasanya di antara tanda-tanda Allah sayang kepada dia. Buah mulut yang baik yang sampai kepada kita tuan-tuan, mereka yang terdahulu menunjukkan Allah sayang kepada dia. Yang sampai kepada kita terutamanya yang saya sebutkan tadi tuan-tuan, pejuang-pejuang kemerdekaan tanah air kita, menunjukkan Allah sayang kepada mereka dengan usaha yang mereka lakukan. Jadi Allah kekalkan sebutan yang baik mengenai mereka. Hal ini merujuk hadis ini, yang mana Rasulullah bersabda, apabila Allah mencintai seorang hamba, apa Allah lakukan tuan-tuan? Allah memanggil Jibril dan berfirman kepada Jibril, sesungguhnya Allah mencintai si fulan itu, maka kau kena sayang dia. Jibril, kau kena sayang dia. Lalu Jibril juga mencintainya. Dan Jibril menyeru kepada seluruh makhluk yang mendiami di langit supaya mencintai dia. Maka mereka pun mencintainya dan diletak penerimaan di atas permukaan bumi. Maknanya mereka diterima di atas muka bumi. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim. Cinta asalnya daripada Allah Subhanahu wa taala, dan itulah lisan tutur kata pada orang-orang yang kekal. Seorang mukmin selalu berkeinginan untuk memperbaiki matlamatnya bersama Allah Subhanahu wa taala dengan kejujuran. Adapun Nabi Nuh alaihi salatu wassalam, walaupun dia berdoa dengan doa yang sangat ringkas, akan tetapi doanya sangat menyentuh perasaan dan penuh makna. Okey tuan-tuan. Okey, sekarang pengarang ingin menukilkan kepada kita doa yang terbaik. Kata pengarang, bila kita lihat doa-doa para nabi tuan-tuan, tadi kita lihat doa Nabi Ibrahim AS, doa ringkas je, tetapi mengandungi maksud yang cukup mendalam. Dan di sana Nabi Nuh AS juga berdoa dengan doa yang ringkas, mengandungi maksud yang cukup mendalam. Contoh tuan-tuan, di antara doa yang sering kali dibaca oleh Rasulullah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wahai Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami kehidupan di dunia ini dengan kehidupan yang baik, dan di akhirat juga kami inginkan sesuatu yang baik, dan selamatkan kami daripada azab neraka. Doa ringkas je. Bila kita lihat doa tersebut tuan-tuan, dia mempunyai maksud yang cukup mendalam. Wahai Tuhan kami, kurniakanlah kebaikan kepada kami di dunia. Bila sebut kebaikan di dunia tuan-tuan, segala-gala kebaikan, baik rezeki, baik anak-anak, baik kepada kebaikan anak-anak, semualah. Walaupun ungkapan itu adalah ungkapan yang pendek, sebaliknya ianya mengandungi maksud yang cukup mendalam. Inilah doa para anbiya alaihi salatu wassalam. Adapun Nabi Nuh alaihi salatu wassalam, kita lihat semula. Walaupun dia berdoa dengan doa yang sangat ringkas, akan tetapi doanya sangat menyentuh perasaan dan penuh makna. Setelah Nabi Nuh alaihi salatu wassalam berusaha mengajak kaumnya beriman, namun semuanya tidak membuahkan hasil apapun. Akhirnya baginda menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala dan memohon kepadanya, innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Sesungguhnya jika engkau membiarkan mereka tinggal, nescaya mereka akan menyesatkan hamba-hambamu, dan mereka tidak akan melahirkan selain anak yang berbuat maksiat lagi sangat kafir. Surah Nuh ayat 26 sehingga ayat 27. Ini di antara doanya, di antara doa Nabi Nuh. Baginda mengatakan, wahai Tuhanku, sampai anak keturunan mereka binasakanlah bersama-sama mereka, kerana anak mereka tidak berbeza dengan ibu bapanya. Okay. Ini melihat kepada doa Nabi Nuh. Di bawah, seorang Muslim seyogianya menghimpun doa-doa para Nabi, kerana sebaik-baik doa adalah doa para Nabi dari Al-Quran dan berusaha menghafalnya. Ini poin yang baik daripada pengarang, seperti mana yang saya sebut di awal tadi. Poin ini tuan-tuan kita perhatikan semula. Seorang Muslim semestinya menghimpun doa-doa para Nabi, kerana sebaik-baik doa adalah doa para Nabi. Betul tak tuan-tuan? Kita setuju. Sebab mereka adalah makhluk yang dekat dengan Allah, dan mereka mendapat wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi doa mereka doa yang cukup baik, kerana sebaik-baik doa adalah doa para Nabi dari Al-Quran. Kita lihat di mana kita mengambil doa mereka tuan-tuan, yang terdapat dalam Al-Quran, dan berusaha menghafalnya. Seperti doa Nabi Musa alaihi salatu wassalam, tak kala dia mengembala kambingnya dengan tongkatnya, tiba-tiba tak kala dia masih berada di padang pasir yang tandus,
Allah menyerunya dan berfirman kepadanya, idhhab ila fir'auna innahu tagha. Okey. Cerita apa pula tuan-tuan? Okey, sekarang kata pengarang. Pengarang menukilkan kepada kita tentang kisah Nabi Musa alaihi salatu wasalam. Tak kala Nabi Musa sedang mengembala kambing, Allah arahkan Nabi Musa untuk pergi bertemu dengan Firaun. Tuan-tuan, Allah arahkannya. Kemudian Nabi Musa alaihi salatu wasalam berdoa kepada Allah, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wahai Tuhanku, lapangkanlah untukku dadaku dan mudahkanlah untukku urusanku dan lepaskanlah kekeluhan daripada lidahku supaya mereka mengerti perkataanku. Surah Taha ayat 25 sehingga ayat 28. Ayat ni selalu kita baca tuan-tuan. Ini doa Nabi Musa. Tak kala Allah mewajibkan Nabi Musa, mewahyukan kepadanya untuk pergi bertemu dengan Firaun. Jadi dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala tadi tuan-tuan. Berdoa untuk kelapangan dada adalah doa yang paling agung dan mulia. Oleh kerana itu Allah Subhanahu wa taala menganugerahkannya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui firman-Nya, alam nashrah laka sadrak, bukankah kami telah melapangkan untukmu dadamu. Surah An-Nashr ayat yang pertama. Salah seorang ahli tafsir memberikan komentar terhadap ayat ini dengan mengatakan, periksalah di tubuhmu, yakni wahai Muhammad, dan carilah pada hal-hal yang tidak terlihat padamu. Bukankah kami telah melapangkan bagimu dadamu sehingga dia menjadi luas dan terbuka, padahal sebelum engkau diangkat menjadi Nabi, dadamu dalam keadaan sempit. Okey tuan-tuan, kita kembali semula melihat doa Nabi Musa alaihi salatu wasalam saat Allah mengarahkannya untuk bertemu dengan Firaun. Tuan-tuan, siapa tak kenal Firaun? Firaun dia pernah membunuh bayi tuan-tuan. Dia pernah memerangi bangsa-bangsa yang tidak disukai olehnya, dan dia memperhambakan Bani Israel. Siapa yang tak tahu mengenai kezaliman yang dilakukan oleh Firaun? Jadi sekarang tak kala Allah mewahyukan kepada Nabi Musa AS untuk pergi bertemu dengan Firaun, sebaliknya Nabi Musa AS berdoa kepada Allah dalam situasi sukar, supaya Allah melapangkan dadanya tuan-tuan. Jadi sekarang pengarang ingin menukilkan kepada kita yang mana kita semestinya berdoa kepada Allah supaya Allah melapangkan dada kita di dalam kebenaran. Sesuatu yang dibicarakan kepada kita mengenai kebenaran tuan-tuan, supaya kita mudah untuk menerima kebenaran tersebut. Kita berada pada zaman kita ni tuan-tuan, zaman boleh kita katakan, dan kita katakan zaman ini adalah zaman yang penuh dengan fitnah tuan-tuan. Terutamanya kita lihat media sosial. Media sosial tuan-tuan, apa jua berita tuan-tuan yang ditulis, apa jua berita yang ditulis tuan-tuan, terutamanya daripada portal-portal yang popular, pasti kita katakan ramai akan menerima berita tersebut. Ramai akan menerima tuan-tuan. Belum dipastikan sama ada berita itu betul ataupun salah. Itu pentingnya sekiranya kita berdoa kepada Allah, semoga Allah melapangkan dada kita tuan-tuan, terutamanya dalam penilaian berita tersebut. Apa yang sampai kepada kita, ini pentingnya kita berdoa kepada Allah, yang mana Allah Subhanahu wa taala akan memelihara kita. Dilapangkan dada kita terutamanya untuk kebenaran, kebaikan. Kita lihat semula pada poin tadi. Kelapangan dada merupakan nikmat besar yang Allah anugerahkan kepada seorang hamba. Anda boleh melihat seorang mukmin walaupun dia tinggal di penjara yang sempit, tetapi dadanya berasa lapang. Sementara orang fasik walaupun tinggal di istana, rumah besar, memiliki kenderaan dan bangunan yang tinggi melangit, tetapi dadanya sempit dan sesak, seolah-olah dia sedang mendaki ke atas langit. Mengapa demikian? Sebab Allah telah membuat sebuah perjanjian yang kukuh atas dirinya, sebagaimana yang termaktub dalam surah Taha, faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa. Maka barang siapa yang mengikuti petunjukku, ia tidak akan sesat dan tidak akan celaka. Yakni di dunia, bukan di akhirat, seperti mana yang dikatakan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma. Okey tuan-tuan, kita kembali semula pada poin tadi. Kenapa pentingnya tuan-tuan kita berdoa kepada Allah semoga Allah melapangkan dada kita? Bila Allah melapangkan dada kita tuan-tuan, sesuatu yang Allah kurniakan kepada kita, kita akan rasa cukup melihatkan poin tadi.
kita akan merasai kesyukuran. Dan cukup apa yang telah Allah kurniakan kepada kita, tuan-tuan. Contoh, tuan-tuan, contoh, bila kita melihat dalam hadis Rasulullah yang pelbagai, pernah Rasulullah mengingatkan kita supaya kita melihat orang yang di bawah kita, dan jangan kita melihat mereka yang berada di atas kita. Kenapa, tuan-tuan? Sebab apabila kita melihat mereka yang berada di bawah kita, kita akan merasa syukur. Dan kita akan merasa syukur. Orang berada di bawah kita, contoh kita bawa kereta, orang bawa motor je, tuan-tuan, kita tengok orang berada di bawah kita, ya Allah, syukurlah aku walaupun kereta buruk pun ada juga kereta, dia tak ada bersesak dengan anak-anaknya atas motor. Jadi semoga Allah Subhanahu Wa Taala mengurniakan kepada kita kelapangan dada kita, terutamanya kita merasai kecukupan atas apa yang telah Allah kurniakan kepada kita. Kemudian poin berikutnya, muka surat 386, muka surat 386, doa yang paling agung di dalam sunnah Rasulullah. Okay. Jika tadi kita berbicara tentang doa para Nabi, secara ringkasnya pengarang menyatakan kepada kita doa yang terbaik adalah doa para Nabi alaihimussalatu wassalam, seperti mana apa yang dirakamkan di dalam Al-Quran. Tuan-tuan, maaf saya sebut dalam bab ini, tuan-tuan, kadang-kadang tu, tuan-tuan, kita banyak beramal sesuatu, doa-doa tertentu, tuan-tuan, yang mana di sana ada doa yang terbaik. Contoh, macam wirid lah, tuan-tuan, macam wirid. Ada wirid yang dianjurkan di dalam Islam. Sebaliknya, kita beramal dengan satu wirid yang tidak dianjurkan oleh Rasulullah. Contoh, tak salah ke? Tak salah, tuan-tuan. Cuma kita ingin berbicara yang mana lebih baik. Jadi kita melihat ungkapan daripada pengarang, ya, doa itu tidak ada masalah, kita boleh berdoa dengan apa je doa yang kita inginkan. Cuma sebaik-baik doa seperti mana apa yang pernah didoakan oleh para anbiya alaihissalatu wassalam. Sebaik-baik doa adalah doa yang termaktub di dalam Al-Quran. Ini melihat kepada bicara pengarang tadi, tuan-tuan. Bukan bermaksud doa yang lain itu tak baik, tak. Sebaliknya semuanya baik, cuma pengarang ingin berbicara tentang yang terbaik. Muka surat 386, doa yang paling agung di dalam sunnah. Di antara doa yang paling agung yang pernah digambarkan oleh Rasulullah SAW kepada umatnya, iaitu doa Nabi Yunus alaihissalam. Rasulullah SAW bersabda, da'watu dhinnun idh da'a wa huwa fi batni hutin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, fa innahu lam yad'u biha rajulun muslimun qattun illa istajaba Allahu lah. Okey, jika tadi pengarang berbicara tentang doa yang terbaik dalam Al-Quran, iaitu doa yang pernah dibaca oleh para anbiya. Sekarang pengarang ingin berbicara kepada kita doa yang terbaik dirakamkan dalam sunnah Rasulullah, iaitu doa yang pernah dibaca oleh Nabi Yunus alaihissalatu wassalam tak kala Nabi Yunus ditelan oleh ikan. Apa doanya? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Maha suci engkau, sesungguhnya bahawasanya tidak ada Tuhan selain engkau. Maha suci engkau, sesungguhnya aku adalah termasuk di kalangan orang-orang yang zalim. Sesungguhnya, kata Rasulullah, kita lihat, sesungguhnya tidaklah sekali-kali seorang hamba muslim berdoa dengan doanya melainkan Allah akan memakbulkan untuknya. Ini faedah tentang doa tadi, tuan-tuan. Biasa kita baca, ini pun di antara biasa juga kita baca, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Sambil-sambil kita duduk kita baca, tuan-tuan, Rasulullah bersabda, iaitu sesungguhnya tidaklah sesekali seorang hamba muslim berdoa dengannya, dengan doa tadi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Sesungguhnya tidaklah sesekali seorang hamba muslim berdoa dengannya melainkan Allah pasti akan memperkenankan untuknya. Ini adalah doa yang cukup baik, tuan-tuan. Doa yang pernah dibaca oleh Nabi Yunus dan dijamin oleh Rasulullah, yang mana pasti Allah akan memperkenankan permintaan itu. Hadis diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi rahimahullahu ta'ala. Sesungguhnya doa mempunyai 3 keistimewaan. Pertama, pengakuan atas keesaan Allah dalam beribadah kepadanya. Kedua, pengakuan terhadap kekurangan dan kelalaian. Ketiga, istighfar, yakni memohon keampunan. Doa di atas tadi, kata pengarang, doa di atas tadi mempunyai 3 keistimewaan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
Keistimewaan pertama iaitu kita mengakui atas keesaan Allah. Keistimewaan yang kedua, kita mengakui atas kelalaian kita. Atas kelalaian saya, tuan-tuan, ibu-ibu. Bila kita baca doa tadi, kita mengakui kita ni zalim, kita ni lalai, kita ni melakukan maksiat sehingga akhirnya. Keistimewaan yang ketiga iaitu pada doa itu kita dapat melihat adanya kita memohon keampunan kepada Allah, istighfar. Ini di antara 3 keistimewaan doa di atas kata pengarang. Allah Subhanahu wa taala berfirman, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Tidak ada Tuhan selain Engkau. Ini nukilan daripada Allah Subhanahu wa taala, petikan daripada surah Al-Anbiya. Tidak ada Tuhan selain Engkau, Maha suci Engkau, sesungguhnya aku adalah termasuk di kalangan orang-orang yang zalim. Maka tak kala seorang hamba dihimpit oleh kesusahan. Okey. Jadi sekarang tuan-tuan kita faham kenapa pengarang berbicara tentang poin tadi. Maknanya tuan-tuan, pengarang ini menyatakan kepada kita apabila kita dihimpit dengan kesusahan, seperti mana saat Nabi Yunus ditelan oleh ikan, dia berdoa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Begitu juga kita, apabila kita dihimpit dengan kesusahan tuan-tuan, kesukaran, kita berdoa dengan doa tadi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Kita banyakkan berdoa tuan-tuan. Bisnes kita kurang menjadi bisnes kita, ataupun anak kita mendapat keputusan yang kurang baik tuan-tuan, kita berdoa kepada Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Bisnes kita kurang baik, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Apa je kesusahan yang kita rasa, kita kembali semula berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat kata pengarang, maka tak kala seorang hamba dihimpit oleh kesusahan dan ditimpa oleh satu kemalangan atau dirundungi oleh kesedihan, kegelisahan, semestinya dia mengulangi doa ini, kerana dengan izin Allah dia akan menjadi pembukaan yang sangat agung, yakni dari semua yang dihadapi. Ini juga menjadi satu amalan untuk kita. Apabila kita berhadapan dengan kesempitan, banyak kita berdoa kepada Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ya. Kita boleh lawan untuk azan insya-Allah. Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله.
إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Mengakhiri pertemuan kita pada malam ini, di sini terdapat beberapa faedah yang dapat kita simpulkan hasil daripada awal perbicaraan kita. Yang pertama, etika kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, pastikan kita berdoa dengan merendahkan diri kita dan dengan bersuara lembut, tidak meraung dan tidak meninggikan suara kita saat kita berdoa kepada Allah. Faedah kedua yang dapat kita ambil hasil daripada bicara kita, iaitu di sana terdapat pelbagai doa yang dirakamkan di dalam Al-Quran, yang mana doa-doa tersebut pernah dibaca oleh hamba-hamba Allah yang soleh, dan mereka terdiri dari kalangan para anbiya alaihimussalatu wassalam, yang mana doa mereka itu semestinya adalah permintaan doa yang diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Manakala bagi kita, sebaiknya kita membaca doa seperti mana apa yang pernah dibaca oleh mereka, dan kita bersetuju dengan apa yang dinukilkan oleh pengarang. Doa yang terbaik nukilan daripada Al-Quran selaras dengan apa yang pernah dibaca oleh para anbiya alaihissalatu wassalam, dan kita juga tidak menafikan kebaikan doa-doa yang lain yang dibaca oleh kita. Faedah ketiga yang dapat kita ambil hasil daripada bicara kita malam ini, iaitu Allah Subhanahu wa taala cukup dekat dengan kita. Apabila kita berdoa kepada Allah, semestinya pasti Allah akan memperkenankan kepada kita. Dulu kita pernah berbicara tentang tempat yang terbaik kita berdoa, iaitu dalam hadis yang diriwayatkan dari baginda alaihi salatu wassalam, aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbih wa sajid fakthiru du'a. Tempat yang paling hampir seorang hamba dan Tuhannya ketika mana ia sujud, maka perbanyakkan ia berdoa. Itu tempat yang terbaik kita berdoa kepada Allah adalah ketika kita sujud, maka perbanyakkan kita berdoa di situ, yang mana kita cukup dekat dengan Allah Subhanahu wa taala saat kita sujud kepadanya. Faedah keempat yang dapat kita ambil hasil daripada bicara kita, iaitu di sana terdapat tawaran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana ianya dijamin oleh Rasulullah pasti Allah akan memperkenankan permintaan kita sekiranya kita membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Semuanya lengkap tuan-tuan, semuanya padat saranan daripada Rasulullah serta jaminan daripada baginda alaihi salatu wassalam. Cuma saya, tuan-tuan dan ibu-ibu sahaja terpulang kepada kita sama ada kita ingin beramal membacanya ataupun sebaliknya. Jadi mudah-mudahan dengan apa yang dikongsi oleh pengarang malam ini, ianya mendapat manfaat kepada kita, terutamanya ada manfaatnya, ada kebaikan yang dapat kita ambil. Sekurang-kurangnya doa yang selalu kita baca tuan-tuan, sebenarnya doa itu doa yang baik, kita amalkan melihat tawaran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi wallahu taala alam. Sekadar itu saja sempat kita kongsi malam ini. Saya mohon dimohon kemaafan sekiranya rungkai kata saya untuk mana-mana pihak atau ungkapan saya untuk peribadi tuan-tuan, ibu-ibu, saya mohon dimohon kemaafan. Wallahu taala alam wa la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.